Merhaba, ben Gülgün Abbasbeyli. Azerbaycan Nahçıvan doğumluyum. 7 yıldır Türkiye'de yaşıyorum ve gazetecilik alanında doktora yapıyorum. Bundan sonra GZT'de Orta Asya editörü olarak sizlerle birlikte olacağım. Bugünkü videoda size neyden bahsedeceğim? İlk başlarda ortak bir dil, kültür ve dayanışma temelinde inşa edilen Türk Devletleri Teşkilatı gündeme Türk Devletleri Ortak Ordu fikrini getiriyor. Peki Türk Devletleri Ortak Ordusu hayal mi, mümkün mü? Hadi 10 madde üzerinden açıklayalım. Tarihin Türklere atfettiği bir şey var. Savaş sanatı. Halk eşittir ordu, ordu eşittir halk. Türk kavimlerinin ortaya çıktığı bozkırlar, yaşadıkları toprakları dış tehlikelerden koruyan ve güçlü bir askeri sistem inşa eden Türk topluluklarına yurt olmuş. Bu coğrafyalarda yaşayan ilk Türk kavimlerinin asker ruhunu ve yurdunu koruma sevdası doğuştan geliyor. Eski Türk yazılı kaynakları sayan Altay Türklerinin, özellikle de Hakasların etnografyasına ilişkin kaynaklar gösteriyor ki askeri yeteneğini, gücünü, cesaretini doğup büyüdükleri bozkırların savaş geleneklerinden alan Türkler tarihin her döneminde ordu ve askeri düzen anlayışını benimsemiş ve diğer topluluklara örnek olmuşlar. Savaşçı bir kültüre sahip olan kadim Türk milletinin ve ordusunun köklü geleneği binlerce yıllık bir geçmişe sahip. İster bozkırlarda yaşayan ilk Türk kavimleri olsun, isterse de ilk Türk devletleri olsun. Tarih boyunca güçlü kağanlıklar, imparatorluklar kurmuş ve geniş topraklara hükmetmişler. Tarihi süreçte Türk ordusu askeri bir güç oluşturmuş ve temel stratejilerini belirlemişler. Türk ordusunun en belirgin karakteristik özelliği askeri disiplin ve cesaretin önemini vurgulayan bir geleneğe sahip olması, cesaret ve disiplin, çeşitli savaş taktikleri ve en iyi zaman ve en uygun mekanda manevra kabiliyeti de bu özelliklerin arasında. Bu askeri stratejilerin hepsi ilk başta doğal olarak düşmanın savunma hatlarını aşmak ve stratejik avantaj elde etmek için kullanılmış. Liderlik, stratejik vizyon ve komutanlık yetenekleri ise Türk ordusunun ve askerinin adeta ilahi bir armağan olarak alnına yazılmış ve başarı elde etme noktasında başat bir faktör haline gelmiştir. Bununla birlikte Türk ordusu teknolojik gelişim ve modernizasyonu teşvik ederek ve uygulayarak günümüzde modern savunma teknolojisi ve ekipmanlarıyla güçlü bir askeri güç olarak konumunu sürdürüyor. Ulusal güvenlik stratejileri, savunma politikaları ve operasyonel gereksinimler Türk ordusunun askeri doktrinlerini şekillendiriyor. Türkiye'nin bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü ve ulusal çıkarlarını korumak ve savunmak Türk ordusunun temel amacı. Türk ordusunun sahip olduğu askeri gücünü ve kapasitesini dış tehditlere karşı etkili bir şekilde kullanmak, milli savunma doktrininin esasını teşkil ediyor. Sadece ülkenin sınırlarını korumakla kalmayan ve aynı zamanda devlet çıkarları için tehdit oluşturan unsurlarla kaynağında da etkili bir şekilde mücadele etmeyi amaçlayan savunma stratejisi, Türk ordusunun stratejisi bakımından oldukça önemli. Bu doktrin, önceden planlanan askeri operasyonlar ve çeşitli stratejilerle düşmanı geri püskürtme yeteneğine dayanıyor. İç karışıklıkları ve terörizmi önleme, kontrol etme ve ortadan kaldırma stratejilerini içeren kararlılık harekatı doktrini iç güvenlikte önemli bir yere sahip. Türk ordusunun asimetrik savaş doktrini, geleneksel olmayan tehditlere karşı esnek ve yenilikçi bir yaklaşımı içeriyor. Terör örgütleri, isyancı gruplar ve diğer asimetrik tehditlere karşı etkili bir şekilde mücadele eden asimetrik savaş doktrini Türk ordusunun askeri yapılanmasında yenilikçi bir yaklaşımı benimsemekte. Aynı zamanda 18 Şubat 1952 tarihinde Türkiye'nin resmi olarak bir NATO üyesi olması, Türk ordusunun NATO doktrinlerini benimsemesi ve bu yolda hareket etmesini de sağlamış. Ancak Türkiye her zaman askeri yapılanma alanında kendine has askeri doktrinler geliştirmiş ve ulusal savunma hedefleri belirlemiş. Türk ordusu küresel ve bölgesel konjonktürde yaşanan güvenlik tehditlerine göre her zaman milli savunma sanayi politikaları geliştirmeyi becermiştir. Türk ordusunun geleneğine göre saldırgan bir tutum hiçbir zaman hedeflenmemiş. Tam aksine operasyonlar meşru savunma ilkeleri üzerine kuruldu. Türk Silahlı Kuvvetleri, kara, deniz ve hava kuvvetleri olmak üzere 3 komutanlıktan oluşuyor. Türkiye'nin jeopolitik ve jeostratejik konumu ülkeyi her zaman olası bir saldırıya karşı hazır durumda tutmayı gerektiriyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında da fiili olarak tarafsız kalmayı tercih eden Türkiye Cumhuriyeti
tarihinde ilk yurt dışı askeri operasyonunu veya müdahalesini Kore Savaşı sırasında gerçekleştirmiştir. Bu müdahale Türkiye'nin NATO üyesi olabilmesi için bir askeri taahhüt olarak kabul edilmiş. Bir diğer yurt dışı müdahale ise Kıbrıs'la gerçekleşiyor. Kıbrıs'a doğrudan ve fiilen müdahale süreci 1955'te Londra Konferansı ile başlamış ve 1955'te Zürih ve Londra antlaşmalarıyla Türkiye garantör devlet olarak atanıyor. Bu uluslararası yasal antlaşmalara dayanarak Türkiye, Kıbrıs Türk halkının güvenliğini sağlamak amacıyla 1974'te Atilla Harekatı kod adıyla Kıbrıs'a asker çıkardı. Bugün Türkiye'nin Orta Doğu'da gerçekleştirdiği çeşitli operasyonlarsa ülkenin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 51. maddesinden kaynaklanan meşru müdafaa hakkı çerçevesinde yapılıyor. Bu operasyonlar özellikle Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütlerine karşı mücadelede ve sınır güvenliğini sağlanması amacıyla gerçekleştirilmekte. Bu coğrafyada yürütülen Şah Fırat Operasyonu, Fırat Kalkanı Harekatı, İdlib Operasyonu, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı ve Bahar Kalkanı Harekatı gibi operasyonlar Türkiye'nin terör tehditlerine karşı güvenliğini sağlamak için başlatıldı. Bu operasyonlar Türk ordularının birbirlerine destek vererek ve koordineli bir şekilde hareket ederek müdafaa stratejilerini hayata geçirdiği örnekler. Özellikle Fırat Kalkanı Operasyonu'nda Türkiye Silahlı Kuvvetleri'ne ait tank birliklerinin Suriye'nin kuzeyine girmesi, Türkiye'nin askeri gücünü kullanarak sınır güvenliğini sağlama çabalarının bir yansımasıdır. Bu bağlamda Türk ordularının farklı bölgelerdeki operasyonlarda birbirlerine destek vererek ve koordineli bir şekilde hareket ederek müdafaa stratejilerini uyguladıkları görülüyor. Bu operasyonlar Türkiye'nin yalnızca içeride değil, dış tehditlere karşı koordineli bir şekilde hareket etme kabiliyetini göstermekte. Gayri nizami harp savaş stratejisi düzensiz düşman kuvvetleriyle mücadele anlamına geliyor. Gayri nizami harp stratejileri genellikle terör örgütleri, isyancı gruplar veya asimetrik tehditlerle karşı karşıya kalındığında ortaya çıkmakta ve bu tür çalışmalarda geleneksel askeri taktikler kullanılmamakta. Yazılı kaynaklar Türk ordusunun gayri nizami harp ordusunun önemli temsilcileri arasında olduğunu gösteriyor. Türk ordusu bu alanda sahip olduğu yetenek ve geçmişten de aldığı tecrübeyle bugün özellikle terör örgütleriyle mücadelede ve iç güvenliğin sağlanmasında gayri nizami harp tekniklerini yoğun olarak kullanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri iç güvenlik operasyonlarıyla terör örgütlerine gayri nizami harp tekniklerini kullanarak büyük darbeler vurduğu bilinmekte. Tarih boyunca savaşçı ruhuyla bilinen Türk ordusunun kararlılıkla yürüttüğü iç operasyonlar terörist grupların etkinliklerinin azaltılmasında önemli yer edindi. Bu operasyonlar sırasında genelde Türk ordusunun, özelde ise her bir Türk askerinin önceliği her zaman sivil halkın güvenliğini sağlamak ve terör örgütlerini etkisiz hale getirmek olmuş. Ayrıca Türk ordusu terörle mücadelede teknolojik ve istihbarat alanındaki yeteneklerini de geliştirmiş. Drone teknolojisi, insansız hava araçları ve diğer ileri teknoloji sistemleri, aynı zamanda yerel halkla işbirliği ve koordinasyon terörist gruplara karşı etkili bir şekilde kullanılıyor. İstihbarat birimleri de terör örgütlerinin faaliyetlerini engelleme konusunda üzerine düşeni yapıyor. Sonuç olarak Türk ordusunun yurt içi gayri nizami harp başarısı, terörle mücadelede gösterdiği kararlılık, teknolojik yeteneklerin kullanımı ve yerel işbirliği ile istihbarat birimlerinin aktif şekilde kullanılması sayesinde elde ediliyor. Türk devletlerinin jeopolitik ve jeostratejik konumu tarih boyunca olduğu gibi günümüzde de önemini koruyor. Bugün Türk devletleri Asya ve Avrupa kıtaları arasında bir köprü rolünü oynuyor. Stratejik ticaret yollarının kontrolünü sağlamakta, Boğazlar, Karadeniz ve Akdeniz gibi su yollarında da hakimiyete sahip. Orta Doğu, Kafkasya ve Orta Asya gibi önemli bölgelerle sınır komşusu olması Türk devletlerinin bölgesel etki gücünün genişlemesi ve stratejik öneminin artmasında temel faktörler arasında yer alıyor. Türk devletlerinin jeostratejik konumu petrol ve doğal gaz gibi enerji kaynaklarının taşınmasında kilit bir rol oynamakta. Karadeniz ve Akdeniz üzerinden geçen enerji boru hatları ve deniz yolları, Orta Doğu'dan Avrupa'ya ve tersi yönde enerji nakliyatının ana rotalarını oluşturmakta. Türk devletleri ayrıca sahip olduğu askeri stratejik konumlanış nedeniyle deniz ticareti ve boğazların kontrolü içinde kritik bir öneme sahip. Belirlemek gerekir ki Türk Devletleri Teşkilatı içerisinde sadece Türkiye ve Macaristan NATO üyesi. Özellikle Türkiye'nin NATO üyesi olması ve stratejik konumu dolayısıyla NATO üslerinde ev sahipliği
sahipliği yapması bu bölgedeki askeri dengeleri derinden etkiliyor. İnternet çağında insanlık yerel kimliklere göre bölünmek yerine ortak bir kimlik üzerinden birbirine yakınlaşma fırsatına sahip. Bu şartlarda Türk dünyasının Türk Devletleri Teşkilatı himayesinde siyasi, askeri, ekonomik ve kültürel işbirliği çerçevesinde birleşmesi bölgesel istikrar açısından en dikkat çekici olaylardan biri. Türk Devletleri Teşkilatı her ne kadar ortak dil, kültür ve dayanışma temelinde oluşturulmuş olsa da bugün bölgesel ve uluslararası işbirliğine yönelik etkili bir teşkilata dönüşüyor. Günümüz Türk devletlerinin savaş yeteneği ve kabiliyeti çeşitli nedenlerle farklılık gösteriyor. NATO ikinci büyük ordusuna sahip olan Türkiye, modern ve ileri düzey teknolojileriyle son derece etkili bir orduya sahip. Hem ulusal savunmada hem de uluslararası barışa katkı sunma anlamında Türkiye önemli rol üstleniyor. Öte yandan bölgesel güç dengelerini etkileyebilecek önemli askeri kapasiteye sahip olan Azerbaycan'da özellikle Karabağ'daki çatışmalarda modern silah sistemlerini etkili bir şekilde kullanarak başarılar elde etti. Azerbaycan savunma alanına önemli harcamalar yaparak savunma kabiliyetini sürekli olarak geliştiriyor. Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan gibi diğer Türk devletleri de özellikle Türkiye'nin tecrübesinden yararlanmış ve ortak eğitim tatbikatlarına katılarak modern silah ve zırhlı muharebe araçlarının satın alınmasıyla askeri işbirliklerini en üst seviyeye taşıyorlar. Bunun yanı sıra bu ülkeler uluslararası barışı koruma misyonlarına katılarak askeri deneyimlerini de artırmaktadırlar. Genel olarak Türkiye ve diğer Türk devletleri modern askeri yeteneklere sahiptirler ve bölgesel güvenlik dengelerine önemli ölçüde katkı sağlıyorlar. Ancak her ülkenin askeri kabiliyeti ve savaş yeteneği, savunma harcamaları, askeri altyapı, eğitim ve uluslararası işbirliği gibi faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Savunma sanayi alanında önemli ilerlemeler kaydeden Türk devletlerinin başında hiç şüphesiz Türkiye geliyor. Özellikle Türk savunma sanayi şirketleri füzeler, insansız hava araçları, insansız deniz araçları, savaş uçakları, helikopterler, askeri gemiler, tanklar, zırhlı araçlar ve savunma elektroniği gibi çeşitli alanlarda yerli üretim yapıyor. Aselsan, Roketsan, Baykar, TÜSAŞ, BMG gibi Türk savunma sanayi şirketleri yerli ve milli savunma projelerini üstlenerek Türkiye'nin savunma teknolojileri üretme kabiliyetini arttırmaktalar. Azerbaycan'da son yıllarda savunma sanayi alanında önemli ilerlemeler kaydetmiş ve yerli savunma teknolojileri üretmeye başladı. Azerbaycan Savunma Sanayi Şirketi, füzeler, insansız hava araçları, askeri gemiler ve savunma elektroniği gibi alanlarda yerli üretimler yapıyorlar. Azerbaycan'ın savunma sanayi alanında kat ettiği bu ilerlemeyi Karabağ Savaşı'nda elde ettiği başarıyla da görmek mümkün. Diğer Türk devletleri de savunma sanayi alanında belirli düzeyde ilerlemeler kaydetmişler. Özellikle Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan gibi ülkeler savunma sanayi alanında işbirliği yaparak yerli savunma teknolojileri üretmeye çalışmaktalar. Bu ülkeler kendi savunma ihtiyaçlarını karşılamak için yerli ve milli savunma projelerini desteklemekte ve savunma sanayi altyapılarını geliştirmekteler. Sonuç olarak Türk devletleri savunma sanayi alanında önemli ilerlemeler kaydetmiş ve yerli savunma teknolojileri üretme kabiliyetlerini artırmışlar. Bugün Türk savunma sanayi şirketleri uluslararası alanda rekabet edebilecek düzeyde teknolojik yeteneklere sahip olup Türk devletlerinin savunma güçlerini modernize etmelerine ve savunma ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olmakta. Türk devletlerinin ortak bir ordu kurması teorik olarak mümkün olsa da pratikte bir takım faktörlerin göz önünde bulundurulması önemli. Burada en önemli faktörlerin başında Türk devletlerinin güçlü siyasi iradeye sahip olmaları gerekiyor. Ülkeler arasında politik, ekonomik ve askeri işbirliği için güçlü bir siyasi irade olmalı ve her bir devletin egemenlik ve bağımsızlık haklarına saygı gösterilmesi gerekir. Ortak bir ordu kurulması durumunda da öncelikle her bir Türk devleti kendi egemenliğini korumalı ve bağımsızlığını sürdürmeli. Bunun yanı sıra üye devletlerin benzer güvenlik politikaları ve stratejik hedefleri olmalı, güvenlik endişeleri ve hedefleri uyumlu olmalı, askeri entegrasyon sağlanmalıdır. Sonuç olarak Türk devletlerinin ortak bir ordu kurması teorik olarak mümkün. Ancak bu süreç kompleks ve uzun bir süreç olabilir. Siyasi irade, güvenlik politikaları, askeri entegrasyon ve uluslararası ilişkiler gibi faktörlerin dikkate alınması gerekiyor. Rusya'nın Orta Asya'da yürüttüğü siyasetin bir neticesi olarak kurulan Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne benzer bir yapının Türk devletleri arasında oluşmaması için hiçbir neden yoktur.
Günümüzde Türk Cumhuriyetleri arasındaki yakınlaşmanın artması, Türk devletleri ortak ordusunun kurulma olasılığını artırıyor. Bu askeri entegrasyon, istihbarat paylaşımı, ortak savunma projeleri ve askeri eğitim programları gibi alanlarda işbirliği içeren kapsamlı bir yaklaşımı içermeli. Ayrıca bu düşünce uluslararası ilişkiler düzeni içerisinde meşruiyet ve kabul görmesi gerekir. Bu nedenle Türk devletlerinin ortak savunma girişimi için hem iç politikada hem de uluslararası arenada destek ve uyum sağlaması önem arz etmekte. Türkiye'nin jeopolitik konumu, Orta Doğu, Balkanlar, Kafkasya ve Akdeniz gibi stratejik bölgelerde bulunması, Türk ordusuna bölgesel güvenlik ve istikrarı sağlama ve etkili bir şekilde operasyon yapma yeteneğini sağlıyor. Modern ve ileri teknolojisiyle Türk ordusu disiplinli ve profesyonel bir askeri personel yapısına sahip. Tüm operasyonel ortamlara uyum sağlayabilecek düzeyde olan Türk askerinin eğitim standartları da son derece yüksek. Azerbaycan Silahlı Kuvvetler Ordusu son yıllarda önemli bir modernizasyon sürecinden geçmiş ve çeşitli savunma teknolojileri ve silah sistemleriyle donatılmaktadır. Azerbaycan 1992'den günümüze kadar Türkiye ile sıkı bir şekilde askeri işbirliği içerisinde. Her iki devletin toprak bütünlüğünün korunmasına destek vermeyi amaçlayan ve 2010 yılında imzalanan Stratejik Ortaklık ve Karşılıklı Yardım Antlaşması bu işbirliğini zirveye taşımıştır. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü silah transferleri veri tabanına göre Azerbaycan, Türkiye'nin silah ve diğer askeri araçlarının önemli bir ihracatçısı konumunda yer almakta. Özellikle Türkiye'den temin edilen füze savunma sistemleri, insansız hava araçları ve tank savar füzeleri gibi modern silah sistemleri Azerbaycan ordusunun savunma kabiliyetini arttırıyor. Bunların yanı sıra Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı'na bağlı kurumlarda çeşitli hafif silahlar, yakın temas silahları, havan topları, çeşitli kalibrelerde mühimmat, insansız hava araçları da üretilmekte. Sürekli olarak modernizasyon çabalarıyla savunma kabiliyetini güçlendirmeye çalışan Azerbaycan ordusu, Karabağ Savaşı gibi çeşitli operasyonlarda deneyim kazandı. Orta Asya'da jeostratejik ve jeopolitik bir konuma sahip olan diğer Türk devletlerinin güçlü ve modern ordulara sahip olduğunu ve olası bir ortak orduya önemli katkılar sağlayabileceği aşikar. Kazakistan savunma harcamalarını artırarak ordusunu modernize etme çabasında. Bu askeri teçhizatların ve savunma teknolojilerinin güncellenmesine ve yenilenmesine katkı sağlıyor. Kazakistan aynı zamanda Birleşmiş Milletler Barışı Destekleme operasyonlarına asker göndermek suretiyle uluslararası arenada etkin bir rol oynuyor. Ancak dünyanın yüz ölçümü açısından en büyük 9. ülkesi olmasına rağmen Kazakistan'ın Global Firepower 2024 raporuna göre en güçlü hava kuvvetleri sıralamasında dünyada 41. sırada olması bu alanda kısmen zayıf kaldığına işaret ediyor. Sadece askeri teçhizat değil, aynı zamanda ortak askeri üretim alanında da anlaşmalar yapan Özbekistan ise Türkiye'nin askeri alanda en önemli müttefikleri arasında. 2020 yılında iki ülke arasında askeri alanda mali işbirliği antlaşması imzalandı. Türkiye'nin askeri alanda en yakın müttefiklerinden biri de Türk Devletleri Teşkilatı'nın daimi üyelerinden olan Kırgızistan. Türk devletleri arasında önceleri sadece Azerbaycan'a verilmiş bir hak olan askeri yer tahsis etme hakkı 2019 yılında Kırgızistan'a da verildi. Kırgızistan, Türkiye'den satın aldığı savunma sistemleriyle 2022 yılında Tacikistan'la yaşanan sınır çatışmalarında kendini başarılı bir şekilde savundu. Burada Türkiye dışındaki diğer Türk devletleri için şöyle bir dezavantaj söz konusu. Türk devletleri çoğunlukla savunma sanayinde Türkiye'ye bağımlı konumdalar ve bu teknolojileri genellikle Türk savunma sanayinden karşılamaktadırlar. Bu durum Türkiye'nin askeri gücü ve teknolojisi açısından olumlu bir durum olsa da her bir ülkenin bağımsız bir savunma sanayine sahip olması önem arz ediyor. Bu nedenle Türk devletlerinin kendi savunma sanayilerini geliştirmeleri ve küresel ölçekte de güçlü olmaları olası bir Türk dünyası ortak ordusu için son derece önemli. Ancak burada daimi tarafsızlık statüsüne sahip olan Türkmenistan'a ayrı bir parantez açmak gerekebilir. Türkmenistan 12 Aralık 1995 tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 185 ülkenin oy birliği ile daimi tarafsızlık statüsü kazandı. Türkmenistan'ın tarafsızlık statüsü, ülkenin uluslararası ilişkilerde tarafsız bir tutum benimsemesini ve askeri ittifaklara katılmamasını ifade eder. Bu nedenle
Türkmenistan'ın olası bir ortak orduda yer alması beklenmemektedir. Sonuç olarak her şeye rağmen Azerbaycan-Ermenistan Savaşı, Kırgızistan'ın yaşadığı sınır çatışmaları gibi askeri çatışma örneklerinin yanı sıra Türk devletlerinin birbirini tamamlayan eksik ve üstün yönlerinin Türk dünyası adına siyasi, ekonomik ve askeri ortaklığı elzem hale getirdiğini söylemek yanlış olmayacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrası yemin töreninde yaptığı konuşmada ifade ettiği gibi bizim ailemiz Türk dünyasıdır. Türk devletlerinin bölgesel ve uluslararası arenada etkili bir şekilde temsil edilmesini sağlayabilecek en temel etkenlerden biri bu devletlerin diplomatik gücü. Barışı teşvik etmek, işbirliği sağlamak, uluslararası ilişkileri geliştirmek ve sorunların çözümüne katkıda bulunmak, Türk devletlerinin sahip olduğu diplomatik gücün potansiyeline bağlı. Bölgesel istikrarın korunması ve çatışmaların önlenmesinde Türk devletlerinin diplomatik gücü önemli bir rol oynuyor. Diplomatik temaslar, müzakereler ve anlaşmalar aracılığıyla bölgesel ve uluslararası düzeyde gerilimleri azaltılır ve savaş tehditlerini bertaraf edebilir. Ancak diplomatik gücün tek başına savaşları önlemek için yeterli olmadığı unutulmamalı. Savaşların önlenmesi ve çatışmaların çözümü için güven artırıcı önlemler alınması, çatışma tarafları arasında güven inşası ve diyalog süreçlerinin desteklenmesi de gerekli. Diplomatik gücün etki kullanımı, barışın sağlanması için önemli bir araç olabilir. Ancak savaş tehditlerinin tamamen ortadan kaldırılması için daha geniş kapsamlı çabalar ve işbirliği gerekir. Savaşarak kazanmak mı, savaşmadan kazanmak mı sorusu genellikle savaş durumlarında başvurulan stratejik bir tercih. Savaşarak kazanmak kısaca askeri güç kullanarak düşman bertaraf etmek ve zafer kazanmak anlamına geliyor. Bu strateji düşmanın mukavemet gösterdiği durumlarda tercih edilir. Ancak burada savaşarak kazanmanın insan kaybı, ekonomik maliyetler, altyapı hasarı ve uluslararası toplumun tepkisi gibi olumsuz sonuçlarından da bahsetmek gerekir. Savaşmadan kazanmak, diplomasinin, müzakerelerin ve barışçıl çözümlerin kullanılmasıyla amaçlanan bir strateji. Bu strateji, savaş riskini azaltmak, insan kayıplarını önlemek, ekonomik maliyetleri azaltmak ve istikrarı korumak için tercih edilen, hatta arzu edilen yöntem. Ancak tarihi süreçte pek çok kez şahit olduğumuz gibi diplomasi her zaman savaşları engellemede yeterli değil. Esasında NATO gibi bir askeri birlikteliğin de temel hedefi bu, caydırıcı güç olmak. Türk devletleri ortak ordusu da bu anlamda caydırıcı bir güç olabilir ve hem bölge hem de dünya barışına katkı sağlayabilir. Bundan 2000 yıl önce yaşamış olan Çinli filozof Sun Tzu'nun da ifade ettiği gibi savaşmadan kazanmak en iyisidir. Türk kavimlerinin ortaya çıktığı bozkırlar, yaşadıkları toprakları dış tehlikelerden koruyan ve güçlü bir askeri sistem inşa eden Türk topluluklarına yurt olmuş. Bu coğrafyalarda yaşayan ilk Türk kavimlerinin asker ruhunu ve yurdunu koruma sevdası doğuştan geliyor.